Ila, tassani nuanneqigami aamma. Ja, assut. Torrallaasimavusi. Aa, qujan. Aamma pulaartukka tissinaqaat. Ja, qanorlimi. Ja. Tassa nuannerpaseqigami. Ja. Ale, tassa inuushow aallartippoq, Mudi Kramer Berthelsen pulaartoraara. Tassa sexologitiulinniarnikuuvoq. Nutseru malillugu, qanormaa allaqqasoq. Kinguaassiuutigut ilisimatusartutut allassimavoq. Illit qanoq taanna nassuiarsinnaaviuk sexologi? Assersuutigalugu soorlu tuluttut oqarutta sex, tassa imaappoq suiaassuseq. Aap. Taava ilaasa, tassami atoqatigiinnermut aamma tunngavoq, kisianni aamma timimut suiaassusermut tunngasorujussuuvoq. Okay. Ja. Taava atoqatigiinnermuinnaanngilaq taamatut. Ja, ja. Okay. Aamma misigissutsit eqqarsartaatsit, timimut namminermimut eqqarsartaatsit atoqatigiinnermut. Inuunermi sorpassuartigut kalluaasorujussuuvoq taanna sexologuddannelse. Nå, okay. Ja, ja. Taava KPH-mi ilinniarputit. Ja. Soormita taanna ilinniarusussimaviuk? Tassa siullermik oqaaseqqaalaassavara corona peqqutigalugu suli, ja, ja. Imatut qanoq, masterertaa suli tigunngilara, grunduddannelse taanna tigunikuuara. Aallartikkusulersimavara tassami Københavnimi najugaqarninni, taava annoncemi takoriasaarama, eqqarsarlunga sunaana, soqutiginaq, imaattoq paasititsiniaaniartut unnukkut arfineq-marluk eqqaani. Alakkarpakka. Taava soorlu imarisaa arlaatigut qanoq pineq uanga nammineerlunga takorloortarsimasannii allaanerujorujussuugami. Taava aalajangeriataarpunga imarisaa soqutiginangaarmat aallarteriasaarpunga. Oj, torrak. Taava taamaasillutit reklamemi annoncemiit, ja, taamatut. Ja. Ja. Facebookikkununa takullugu, nå, paasititsiniaasoqalerpoq. Ja. Sunaanersoq taanna ilinniagaq, sumi imaqarnersoq, inuit aamma paatsoorrattaratta sexolog, ja, ila oqaraangatta amerlasuut aamma paatsoortarmassuk. Uanga nammineerlunga aamma paatsoortarnikuullugu. Taava alakkaagama soorlu allatigut aamma imaqarsuarput paasillugu. Ja. Taakkua suut soorlu sumi imaqarpa? Assersuutigalugu, ja, sorpassuit ilumoortumik universaliorsuarpoq. Kisianni nammineerluta aamma aalajangersinnaagatsigu sumoqqissaaq iserusunnerluta. Suna nammineerluta misissorusunnerlutigu. Taava uanga tassani arnat soorlu nukinga, inakia, atoqatigeeriaassiat, timi, misigissutsit, eqqarsartaatsit, taakkua uanga, qanoq, pulaffigerusunnerullugit tassunga. Soorlu massakkut soorlu angutit silarsuaanniit isigisaanniit atoqatigiinneq ukiorparpassuit suli atuuppoq ila, atuuttarnikuuvoq. Taakkuusarput tunuanni, soorlu aviisiliorunik angutit isaanniit arnaq qanoq isikkoqassava, immaqaluunniit soorlu modelleqaruni, modellit taakkua aamma tunuaniittarput anguterparpassuit sulisut. Soorlu angutit isaanniit qanoq ittuunissaq ukiorpassuarni aqunneqarnikuuvugut. Ja, okay. Taava massakkut saqqummeraluttuinnarami uagut arnat qanoq ittuuvugut, suut nuannarivagut, angutit isaanniunngitsoq kisianni nammineerluta. Uagut silarsuatsinni sunaana nuannarisarput. Ja. Atassimi, ja. Ja, taamatut. Okay, taava aamma taamatut atoqatigiinnerup iluani. Ja. Okay. Suu. Assersuutigalugu aamma, naluara una ilaassanersoq porno. Porno ila silarsuaq aamma anguterpassuarninngaanniit aqunneqartuaannarnikuuvoq. Angutit pikkuisarpaat ima arnaq imaasiori, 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 nilliagit pikkusut ila soorlu. Ja. Angutininngaanniit aqunneqartorujussuulluni. Taava kisianni arnat, taava tassanngaanniit misissorusuummeqqallugu. Arnamiunut taanna suna nammineerluta nuannarigaat. Ila, allarujussuaq aamma silarsuaq iserfigivara tassani. Taanna soqutiginarsuarpoq. Ja, ja. Kisianni taatigissavarput. Ja. Taava atoqatigiinneq pillugu ammasumik eqqartuinissaq qanoq pingaartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu una sex aamma suiaassuseq eqqartornissaa. Paqqummiissuutigut immaqaluunniit ila meeqqat inuusuttuaqqallu ineriartornitsinni taakkua nalinginnaasuupput malussarissaatit uummariartortut ila soorlu timimi ineriartornerit. Kisianni uunga imaasiuinnaavikkutsigit. Taava soorlu assersuutigalugu immaqa kanngusulersinnaavugut, imminut ajorilersinnaavugut. Ila tamakkua aamma pinaveersaartinniarlugit taavalu imminut aamma paarinissaq, killikkasumiippat, uanga imaaliorlunga nuannarinngilara, uanga imaaliorlunga nuannarivara, ila aamma oqarsinnaalernissaq anguneqarsinnaammat. Taamaasilluta imminut soorlu nalunngilernissamut aamma iluaqutaasorujussuusinnaapput. Torrak. Tassa taanna aamma apeqqutip assipajaavanik atorlunga apersuiartulaarnikuugama. Taanna takulaariartigu. Atoqatigiinneq pillugu ammasumik eqqartuineq ilissinnut nalinginnaava? Ja, nalinginnaavoq, ulluinnarsiutigivoq. Ullut tamaasa immaqa aamma soorlu atoriartoraangatta. Taavalu soorlu suleqatigut qaninnerit. Taava soorlu atuarfimmi qanigisasi tatigisasi eqqartueqatigerujoortarpasi taamatut? Ja, ullut tamarluinnangajaasa immaqa. Immaqa pausimi. Frokostpause. Uannut nalinginnaanngilaq, eqqartorneq ajorpara, eqqartoqatissaqannginnama aamma. Ilinnummi nalinginnaava? Uangalu aamma tassa eqqartoqateqarneq ajorama amigaatigut. Nalinginnaasumik eqqartortarparput. Ja, ullutsinni misigivunga naliginnaasorujussuusoq atoqatigiinneq pillugu oqalulluni. Taamanittut ikkunnaarnikuugami soorlu kanngunartut isigineqarnikuuqigami atoqatigiinneq oqaluuseralugu. Massakkut kisianni ullutsinni kanngunartuujunnaarnikuugami. Kammalaatigilluta aamma oqaluuserisarparput atoqatigiinneq, kina atoqatigisimanerlugu tamakkukujuit. Kanngunannginnami ullutsinni. Taanna torrattorujussuuvoq. Ulluinnarsiutigisarparput uatsinni. Ajoriffissaqartinngilara aamma ammasumik eqqartorneqassappat. Aamma pitsaaqutigiinnartarpaa, qanoruna. Nutaaliaanerusumik inuuneqarnerput malitsiinnarlugu eqqartorneqartarnera aamma ajunngeqaaq. Ja. Tassami. Kammalaatikkalu, uigalu. Taava imatut tatigisatillu qanigisatillu eqqartortarparsi ulluinnarni? Ja. Ammasumik eqqartorujoortarparsi taamatut? Suu, imaat, soorunami immaqa angajoqqaannuunngitsoq kisianni qanigisakka kammalaatikka taakkuunerusarput. Ja. Uagutsinni aamma taava ikinngutigiit ilaquttat allat nalunngisallu akornanni aamma eqqartorsinnaasarpagut. Illimmi inuusuttuaranngulerlutit atoqatigiinneq pillugu ammasumik eqqartueqateqarneq amigaatiginikuuiuk? Naamik, qanormaa, soorlu eqqarsaatigivallaarneq ajorakku. Taamatut soorlu peroriartorninni eqqarsaatigivallaarneq ajorakku. Bare indtil soorlu jeg oplever det. Aatsaat misigeqqaarakku aatsaat eqqarsaatigisalerpara, og så bliver jeg mere åben, og så oqaluuseralugu hvem una as. Uanga amigaatigisarpara suli, amigaatigisarnikuullugulu assut. Atoqateqarneq nalullugu suunersoq amigaateqartarnikuuvunga. Illimmi taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga aamma eqqartoqatigisertassaganni, tassami amigaatigisarnikuuara kisianni massakkut soqutigivallaarneq ajorpara. Kisianni tatigisaq ilagitillugu eqqartortarparput. Ja. Taava tassa tatigisatillu eqqartorujoorsinnaasarpusi taamatut? Ja. Illimmi amigaatiginikuuiuk? Uanga misigisimanngilanga amigaatiginikuullugu. Atuarfimmi aamma pisarnikuugatsigit tamakkua qanoq atoqatigiittarnersut taavalu internetteqaratta. Taava nalunngittuaannarnikuuara misiginngilanga amigaatigalugu. Okay. Ja, imaattoq soorlu atuarfimmiunngikkaluarpoq privatlivimi. Amigaataasartorujussuupput maluginikuuara uanga. Qanoq soorlu amigaataalluni immaqa nipaappallaarluni ilaa qanoq unerpoq? Qanoq oqartarpat. Immaqa soorlu tabu annertunikuugami. Immaqa annertuusuli. Immaqa eqqartornera ammanerulersinnaavoq. Tassami. Immaqa ammanerusumik eqqartorneqarsinnaavoq taanna atoqatigiinneq. Taavalu ilaa matoqqaasakkami tassami. Qanoq pinerpoq. Amerlanerpaartaat taama ammatigisumik eqqartorneqarneq ajoramik. Taava immaqa ammanerulaarnerusumik. Taavalu ersarittumiisassaq. Ila imaattarami ilai paquminartuttaasarlugu uffa taamaanngitsoq. Uffa nalinginnaasoq immaqa taama oqaraanni. Ja. Ja, amigaatigisarnikuuara taamaammat uku meeqqartakkat inersimasunnguleramik, suli inuusuttuaraanerani ammasumik eqqartortarnikuuara, nammineerlutik ilisimasaat qaffasinnerussammat taavalu nammineerlutik ammasumik eqqartorsinnaanerussagamikku. Inuusuttuaranngoriartorninni immaqa ammanerusimmasinnaagaluarpoq. Kisianni annikitsumik eqqartulaartarnikuuarput, soorlu atuarfimmi immaarannguaq. Kisianni iluartumik. Soorlu niviarsiaqqat eqaarsaaqatigiittalerneranni taakku immikkoortalerneranni. Ja. Ilinniartitsisoqarnikuugatta taanna ammaffigigaa. Taava tassani eqqartortarnera iluarnikuuvoq. Yes. Taamani nunatsinni atoqatigiinneq pillugu eqqartuisarneq qanoq isumaqarfigaajuk? Soorlu ammaneruleriartortoq. Soorlu nalinginnaaneruleriartorluni aamma inuunermut ilaanerani. Soorlu nalinginnaasumik inooriaatsip iluani ammaneruleriartorpoq. Yes. Tassa ajunngilluinnarpoq atoqatigiinneq ammanerusumik eqqartorneqartarnera. Aamma pitsaaqutigiinnassuaq paquminartutut isigineqartarnera qaangeriartorneqarnerussammat. Nunatsinni ammasumik eqqartorneqarneq ajorpoq. Amerlasuut inuusuttut imaluunniit inersimasut kanngusuugisarpaat imaluunniit ittooralugu oqaloqatigiinnissaa. Illimmi taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga tassami isumaqatigaara taamatut. Misigivunga pitsaalerunnernikuusugut, tamakkua pillugit oqaluuserineq. Aamma Facebookikkut takusaqattaarpara podcasteq tamakkuninnga oqaloqattaarlutik. Eqqaamanngilara atia kisianni ammasumik oqaloqatigiillutik atoqatigiinneq pillugu tamakkuukuit torragisorujussuuara aamma ima taamaaliorsinnaasut aamma nunatsinni. Aas, matoqqavallaanngilaq kisianni soorlu. Paasissutissaq amigaannaramik. Soorlu. Massakkut soorlu angajoqqaatta immaqaluunniit kammalaatitta oqarfigigunnitsigut. Atoqateqassagut inuusukkuit soorlu usuupuupuut eqqaamassavat ilaa naartulinnginniassaatit nappaatillugu. Taakkuinnaasarami soorlu top emne taanna. Taakku kisianni arlaannik nassuiaasersortoqarneq ajorami kingunerisuusinnaanersut. Amigalaartorujussuusarami. Okay. Qujanarujussuaq apersorsinnaagassi, torrak nuann. Yes. Isummat assigiinngitsorpassuit. Aamma maluginiarpara, tassa ukioqatigiiaat imaluunniit qanoq kinguaariinni ikittarneranni, ja, atoqatigiinneq pillugu eqqartueriaaseq allaanerusartoq. Ja. Imaluunniit allanngoriartorpa? Tassami. Ja, inuusuttut ukua soorlu kinguariit ukua kingulliit nikinneranni malunnartorujussuuvoq allaanerusutut aamma eqqartulernikuugaat. Aamma nunatsinni pisariaqarpoq taanna. Uagut nunatsinni soorunami pingaaruteqarpoq ajornartorsiutit aamma eqqartussallutigit, kisianni taakkuinnaavik eqqartoortigit taakkua kisimi ilisimalissavagut. Ja. Taava allatigummi timerput qanoq suleriuseqarpa, sunik piginnaaneqarpa, atoqatigiinnerlu allaanerusumik aamma nuannersortai, ilisimalernissaat aamma eqqumaffigineqariartortut malunnarpoq. Aap. Taava tassa malunnarpoq ammanerusumik eqqartorneqarnerujartortoq. Ja, aamma tupaallappunga taakkua podcastiliat taakkua. Taakkua kingulliit sanasanik soorlu inuit ammanaarlugit. Ja. Kaa torrak, ila. Ja. Allaannginnami arlaatigut immaqa isaasalerlugu utaqqiinnartoqarsimasoq. Taamatut saqqummiunneqarnissaanut. Saqqummiunnissaanut. Ja. Taavami tassa taakkununnga aaqqissuisuuvutit, ja, eqqartuinissamut. Ja. Ullumikkunni ukua suut eqqartussallugit pingaarutillit, soorlu porno eqqaavat, porno angutit silarsuaaninngaanneersoq. Ja. Ja. Taava aamma taanna uagut nammineerluta arnat ilisimalernissaat, soorlu oqaatigivara aatsaat. Nammineerluta ilisimalernissaat atoqatigeriaaseq qanoruna aamma ittoq. arnat silarsuaanniit, imminut aallartittoqarsinnaavoq soorlu imminut suna nuannarivakka, sumiippa killikka, assersuutigalugu. Kisianni aamma una podcastini sulianni sammisorujussuuarput assersuutigalugu suiaaqatinoortarneq. Arnaqatiminoortartut, anguteqatiminoortartut, immaqaluunniit tamanoortuusut. Taakkua soorlu ukiut 20 kingumut qiviariarutta allarujussuunikuuvoq taamanikkut. Assersuutigalugu soorlu suiaaqatiminoortartut ajortorujussuarmik pineqartarnikuupput, akerartulaallutik. Ila aamma kinguneri taakkua sakkortoorujussuunikuupput, inuit amerlasoorpassuit immaqa, oqartoqartarpoq, skaavimmiit anineq ajulerlutik. Kisianni massakkut taanna nalinginnaasunngoraluttuinnarnerani massakkut aamma isaasalerlugu nalinginnaasumik eqqartorsinnaanngornikuuarput. Taava tassani aamma podcastiliani iserfigingaatsiaqattaarpakka. Soorlu nalinginnaasunngortinnissaa eqqartornissaa pingaaruteqarpoq. Makkuami soorlu social mediani assikujuit arnat kusanarsuartut, imaluunniit angutit kusanarsuartut. Taakkua aamma sunniuteqaqataasinnaappat arlaatigut. Ja. Eqqartuinissamut ammaatitsisussatut imaluunniit. Ja, ja. Soorlu ukua social mediat nunarsuarmioqataanitsinni aamma ammaasersuaramik, ila. Seksualitetimut tunngappat, inuiaqatigiinnut tunngappat, assigiinngitsorpassuarnik, soorlu Europami ukua biililaaginnarlutik ila allanik angusinnaapput, uagut qeqertamiikkat allamukariaannaanata. Tassuuna uanga eqqarsartarpunga qujanartumik social mediaqarami, taava aamma paasisat allarpassuit pisaleratsigit. Ja, ja. Okay. Taavami taanna aaqqissuussineq taanna min præventionimut. Sumiuna siunertaqartoq? Siunertarivaa nalinginnaasumik eqqartussagigut. Taavalu ilaasa paquminartippaat, ilaasa paquminartinngilaa. Kisianni taakkua nalinginnaasumik atoqatigiinneq pillugu eqqartorsinnaanissaanut taanna anguniagaavoq. Aamma eqqarsartarami soorlu immaqaliaa sinerissamiittoqarpoq, Nuummiittoqarpoq, soorlu tarrarsorfissaaleqisunik. Taava taamaasillunga taakkua suliaralugit aallartippakka. Torrak. Tassa taava taanna eqqaava illit aamma nammineq nutaajusorujussuusoq. Immaqa siulliuvutit taamatut naluara. Eqqaamaqqisaanngilara. Ja. Kisianni inuit qanoq qisuariarpat? Tupaallaatigisannik tigulluarneqarsuataarput. Ilaatigut eqqarsartarama, uu, immaqa killiit anguallaarpakka, ja, immaqaluunniit sumiippa killiit ila aamma taakkua uanga isigisani aamma paarisussaagatsigit nammineerluta inuttut killigut. Taava tigulluarneqartorujussuartut isigivakka, taavalu takuneqarsimanerat amerlasoorpassuullutik. Imaattoq, una oqaatigilaarsinnaavara ukunani aallakaatitassiani aningaasaliisuugami tyskit. Taava tyskit nammineerlutik aamma taamaattunik sanariaraluaramik, taavalu aamma Danmarkimi aamma sanariaraluaramik. Taama aamma annertutigisumik takuneqarsimanngillat. Ja. Nunatsinni aatsaannguaq taama takuneqartigipput. Taava tikillutik. Qujajartorlutik. Wow, nuan. Ja, nuan. Torrak. Ja, soorlu aamma oqaatigivaa soorlu. Soorlu nammineerluta ila uagut ilisimagatsigit kikkut oqaloqatigiinnerlutik ila. Immaqa omgangskredsigut nalunngeriarlutik. Ja. Immaqa taamaalilluni ajornannginnerusoq. Ja. Ilimanaq. Ila. What? Ja. Nå, tassa eqqaavat aamma killissamik qaangiinnartoq. Illit nammineq inuttut imaluunniit aamma taakkua oqaloqatigisavit killii. Ja. Taamatut. Taanna mianersuuteqqissorlu arlaatigut ilisimanissaa, uu, sumiippa killeq ila. Kisiannilu eqqartorusullugit ila soorlu killissaq isaasalerlugu sanasimagutta inuiaqatigiittut aajuna killapput. Taava qanoq anguallaarnagu kisianni qanoq anguneqalaarsinnaava. Ja. Taanna aamma uanga soorunami inuttut uanga piviusumik paqumiasuararsuuvunga. Ja. Taava taanna ilinniagaq tigullugu. Kisianni aap, killiffissaq taakkua inuiaqatigiinni taavalu uanga inuttut aamma killiffikka. Aamma malunnarput soorlu angulaalaalaarlutik. Ja. Ja. Imaallaammi. Ja. Suu. Taakkuuku Tassa taakku isiginnaarakkit ilai. Tamarmik mioqqissaanngikkaluartoq. Soqutiginarsuaramik. Taava kisianni aamma maluginiagaqarama aalajangersimasumik. Studio aappaloqaquartuinnaagami. Ja. Sunaana tassani takutinniarsarigissi? Arnap ilua imaluunniit. Imaat, ja. Soorlu kialaartuutikkusukkakku inuit toqqissisimallutik issiaarfigisinnaasaat, taavalu ammarfigisinnaasaat. Taava tassanngaanniit taanna qalipaat toqqarpara, taanna pinerullugu. Kisianni aamma oqariaravit, nå, arnap ilua. Ja. Ja. Eqqarsarama aana kreativt, atussumiit torrak. Ja. Taamaasimassapput, ja. Suu. Una anguniarneruara taanna kialaartuussasoq. Toqqissisimanartoq. Ja. Dejligt. Taava, uku aalareerlugit. Hov. Uaniittoqarpoq apeqqutit assigiinngitsut. Soorunami akerusunngikkukku akisariaqanngilat. Ja. Inuttut nammineq tunngasinnaapput, ilaqutariinnarmut tunngasinnaapput. Taava akerusunngikkukku. Ilai soqutaanngissavarput. Aap, okay. Tassa assigiinngitsunik apeqqutit. Ja. Pissanganaq. Ja. Qanoq, suna misilinnikuusanni ingasannerpaava soorlu aqajannguumminartuni pilersaarutaannginnerpaaniluunniit? Angalagama Europami. Siumuinnaq billetsiuvunga Italiamut. Tassani pissangaammersuarpunga. Taava illoqarfik tikinnikuunngisaannara soorlu Ancira. Illoqarfeeraarsuaq. Ikinngutigiit tassaniittoq. Ilageriarlugu Milanomukariarlunga. Tassa billetseqarnanga utimut. Københavnimulluunniit suli billetseqarnanga. Taava tassanngaanniit billetsiinnapajuttaqattaarlunga. Qaa qanoq nuann'. Soorlu assersuutigalugu Milanominngaanniit eqqarsaaraluarpunga, Portugalimukassaanga. Soorlu billetsissarpunga immaqaluunniit unnuisarpunga ullunut ataasiinnarnut. Taava annerpaarpaamik soorlu ullut pingasut marlulluunniit illoqarfiit assigiinngitsut tikeqattaarlugit. Aalajangerpunga, busserniarpunga takusaqarnarneruvoq. Tassani aqajannguummeqattaarpunga pissangallunga misigisarlunga kaasusungaana kisiannili nuannisarsuarlunga ilaa inuk kisima angalagama. Taanna eqqaasani siulliuvoq tassunga apeqqummut. Torrak. Tassa Italiaminngaanniit qummu Schweizikkut, Zürichimukariarlunga, Tyskland kujataanut, tassanngaanniit Frankfurtimut, Amsterdamimut, Amsterdamiminngaanniit taava timmisartorlunga. Nunarpassuit taamatut tikipaluupallallugit. Neriuppunga uanga ullut arlaanni taamaasioriataarsinnaajumaarlunga. Ilumoortumik, inuit aamma kulturi assigiinngitsut naapillugit. Aamma una busserluni inunnut allattut naapitaqarnarnermik soorlu. Oqaloqatigiikkuminarnerulluni immaqa. Ja, rygsækkilerlutik ilai angalasut. Bussi aamma akikinnermik. Soorlu assersuutigalugu Zürichiminngaanniit Tysklandimut busserlunga ikaarama. Qassit 59 kroner. Maani pingasoriaq busseraanni. Ja. Ja, soorlu akikitsuararsuulluni aamma. Nuann', torrak. Assut nuanneruloorpoq. Imaallaat aamma taanna paasisaqarfigilaarparput. Nå. Nuanningaarami pulaartoralutit. Aa, uattaaq nuann' pulaartuulluni. Ja, taava ukuuka apeqqutit kingulliit. Ja. Taamatut ammasumik eqqartuisalernissamut suna aallarniutaasinnaava? TV, massakkut ilissi TV-liorpusi, radio, social media, taakkua isumaqarpunga sukkanerpaarpaamik annguttartut inuiaqatigiinnut. Taamaattumik massakkut soorlu iliuuserisarsi torrattorujussuuvoq. Tassuuna isumaqarpunga sukkanerpaarpaamik annguttartut. Taava maluginiartarpiuk kinguaariinni imaluunniit kinguaariinni nikeriarnermi qaqugukkut imaluunniit inuusuttuunermi, meeraanermi, inersimasuunermi, utoqqaanermi qaqugukkut pingaaruteqarnerpaasorivigit illit eqqartuinissat tamakkuninnga? Tamatsinnut pingaaruteqarpoq. Soorlu aamma inuusuttuaranngulernermi. Inuusuttuaranngulertut ilai amerlasoorparpassuusarput, aaqqalernerluunniit immaqa angajoqqaavisa paqumigisimallugu paasisimanngikkaat ilaqarput tuparujussuartut sunaana. Imaluunniit nukappiaqqat soorlu tissattaleraangamik aamma angajoqqaavisa immaqa oqaluttuussimanngikkaat. Taamaattumik angajoqqaaqarpoq aamma utoqqasaaqarpoq, ilisimanngikkaat qanoq isillutik, ernuttatik, imaluunniit meeqqatik nassuiaatissanerlugit. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq aamma meeqqat atuarfianni, sumiippa killiffigut, killiffiup paarilluarnissaat. Taavalu soorlu naartunaveersaatit, qanoq atorneqarsinnaanersut, usuupuui, aamma utoqqarnut, tamanna isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Ilisimasagut annertusigaluttuinnartillutigit, taava aamma inuusuttuaqqanut meeqqanullu ingerlattarnissaa. Okay. Taava una ammasumik eqqartuisalernerup suna sunniutigisinnaavaa? Imminut aamma ilisimanerulerneq, imminut ilikkariartorneruneq, taavalu imminut immaqa ataqqineq, ilaatigut killiffiup immitsinnut qaangersinnaasarpugut oqanngikkutta taamatut nuannarinngilara tassa ilaa soorlu. Imminut ilisimaneruleruttuinnarutta immitsinnut aamma ataqqineq annertusigaluttuinnarsinnaavoq. Okay, torrak. Taava ukua ukununnga eqqartukkatsinnut tulluartumik arlaannik oqariartuutissaqarpit? Tatigisassinnut inuusuttuaqqat, qanorluunniit, immaqa aamma dagbogeqarsinnaavoq. Soorlu ullorsiutinik allattuinerit. Taakkua siunnersuutigisinnaavakka. Imminut aamma sungiusarneruvoq, imminut aamma ilisimalernissamut annertusaaqataasinnaavoq. Timiga qanoq ippa, atoqatigiinnermi eqqarsaatikka suuppat, kina inequgivara, kina ajuutigivara, ila, soorlu allaannginnami, aniatikkaangatta aamma oqiliartortartugut. Ja. Taanna siunnersuutigisinnaavara. Torrak, tassa Mutip siunnersuutigivaa, dagbogiliorniaritsi. Ja. Nuann', qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Aap, uangattaaq qujanarujussuaq pulaarsinnaagama. Inuusiaq tamaani killeqarpoq. Tulliani takuss'.